Madaydayaw iti Diyos Ama manakabalin ti sa amin. Ngayon nakpanen idanon kada kayo iti pakasaritaan kada iti linaon iti Biblia. Tadi ito ay napapatag ngayon na ibagbaga nga iti panangyadal idi na pong Hesus Kristo gapo kada iti linaon iti Biblia. Tayo din ang rugi kinunana ang mabasa iti Lucas 4 iti 21. Ket lang rugi anag ko na kadakwada ita nga aldaw na idanon kadigiti payagyo daytoy asurat kinunana. Iso nga tinakaidalunan na kapsat digitoy gapo iti sao nga sumrek iti lapayag tayo so digita tin na ibagbaga. Iso nga awaten tayo iti napudno nga gapo iti Diyos digitoy ngayon na ibagbaga. Tadi gitoy iso iti dalan iti biyag ni Apo Hesus Kristo at kinunana. Iti mabasa iti piso 5 iti 15. Kita inyo nga rod asian nadno kasano iti pannagnayo sa anakasla nakuneng no diket kasla masirib. Iso nga kailangan nga agsirib tayo so kisogan tayo digiti adda anay surat nga kinunana. Iti mabasa iti umuna Pedro 2 iti 21. Tamay paay iti daytoy naayos kayo tani Kristo nagsagaba gapo kada kayo anang ibati iti ulidanan tapno soroten tayo dagiti addang na. Tadi gito iti bagbaga na apalang surot tayo ti addang na. Isumit lang digitoy ngayon tayo panagsuksukimat kadigiti adda anay lanad iti surat. Takinuna nga rod ang mabasa iti Juan 14 iti 6. Nisos kinunana kenkwana siya iti dalan ken iti pudno ken iti biag awan ti umay ken ama no dimmag na kanyak. So kung magkipag na tayo kinapong Hesus Kristo nigitoy akin kinunana kadigit sorsorat tayo so garod iti pudno adalan so di kita nga no basaen tayo maawatan tayo kadigiti katataros na. Tadi gitoy may naibagbaga iti piso 3 iti 4. Anong basaen nyo maawatan nyo iti panakaamok iti palimod ni Kristo. Tadi gito iti palimod ni Kristo nga akas na espirituan apalawag ngayon na ibagbaga tapno maawatan tayo ken mala tayo iti husto akay papanan na. Tadi gito iti kinunana iti may kadwa Pedro 1 iti 20. Nga umuna nga amoy nyo daytoy nga oray anya iti padto iti surat awan iti may dumduma iti panakaipataros na. So dayta nga awan kuma iti may dumduma no diket digiti laeng tin tayo ipataros ken padtuan iti kay papalan na. Isu kada digiti mamadto idi tay suda enda ipakpakaammo ngadda iti Dios gapo kadagiti arabid na. Isu nga makipag-aramid tayo met makipagtrabaho tayo kadigiti kay papalan na kadigi sorsurat nga iso digitoy tin nakipapaabot gapo ti Facebook online Bible study ken kay share kadigiti kay papalan na. Kadigitoy napapateg hanlang apara kanyak digitoy no diket para kada kayo digitoy akay papalan na. Ket no maawatan nyo iso digitoy timbaklay na idi na pong Hesus Kristo gapo itin na panagtutuok digitoy akin kinaimbag akay papalan na. Ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalin ti sa amin. Amen.